hanafo irkoy subhanahu wa ta'ala ana malaika kanga fundaika ane ase zane sintinga fundika ni bayga haru malaikal maut ane irkoy se o fokini harandi ane o hanfo nga kabor fodo nga mufundoka waradin igoga tamu hansasi ane imada inga se kuru kanga gabu awana tamoga ane inga haru zama inga ka inga mufundoka waradin aninga harandi irkoy yega ha hala abayga he watikan agobor fo fundika buyan malaika ane irkoy se o sorafo irkoy na ha ifono nin henandi ane hanfo inga kawai borfodo inga mufundoka agar wai boradin ane zanka kaina mogo ase lokacodi ne aninga bakarandi amma anga manwanji fundoka yango irkoy izinora akan se inga sibai hankanga du ko ciyawa tikinga ne nyango fundoka ane mo sahara rano inga na fundoka ko ciya hinna go sahara irkoy subhanahu wa ta'ala ayega ha ni bayge hemburu zawa tikanni go fundika buyan malaika ane o ay koyo irkoy subhanahu wa ta'ala na ha watifo ane hanafo inga kabor fodo inga mufundoka kala inga di haske boradin dokan haska aninga hamburandi kanga mambayge di haske wadin dumo wato kan inga furfuora inga ka anga di bora kando inga ka anga mufundoka inga di inga bumbo haskantano ane inga hamburu haskadin zangade haska aga bakinga diyandi ala irkoy subhanahu wa ta'ala ane malaika se hayadin kannin hamburandi walima ne boradin kannin hamburandi ko ciyarin no kannin nyango fundoka sajora wala imane dezerora irkoy no gawani ane malaika se anyango din inga banya hannano irkoy mi kulga ksinai dinga ga ksina wa video partage ga koy borjaraido ngai momadi ir sabunde ir hangan yango bisalam